Онус төгүлүн ыытыллар Сээркээн сэһэнньиттэр кровеческай ааҕыы быйыл Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, документалист суруйааччы, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии 1941-45 сылларыгар Саха сириттэн кыргыһыы толоонугар өлбүт уонна тыыннаах эргиллибит саллааттар ааттарын үйэтитиигэ олоҕун, үлэтин барытын анаабыт Дмитрий Николаевич Гаврильев сырдык аатыгар ананна. Уопсайа бу ааҕыыларга 30 заявка киирдэ. Мантан 16-та оскуола оҕолоро уонна 16-та улахан киһи. Темаларынан көрдөххө, үксэ кини үлэтин чинчийии. Ааҕыга суруйааччы кыыһа филологическай наука кандидата Сардана Егинова аҕатын сырдык кэриэһигэр анаммыт бастакы тэрээһиҥҥэ долгуйан туран кыттыыны ылла. Саха сириттэн барбыт буойуннар дьылҕаларын кэрэхсиир диэн улаата бу ис дууһалара аһаҕас дьоннор оннукка хаһан барар ытыктыыр буолаллар. Ол иһин оҕолор бу бэйэлэрин бэйэлэрэ сайыннараллар, кинилэр холобура бэлэн дьондон ытыктыыр убастыр буолаллар, дойдуларын убастыр буолаллар. Ааҕыы икки бөлөҕүнэн бэрт сэргэхтик барда. Ол курдук оскуола оҕолоро итиэннэ улахан дьон суруйааччы ыыппыт ирдиир, чинчийэр үлэтигэр олоҕуран суруйбут дакылааттарын көмүскээтилэр. Дмитрий Николаевич туһунан, олоҕун туһунан суруйбут кинигэлэрин уонна картотекатын үксүн көрдөһөтаатыбыт. Түмүккэ кыайыылаахтарга суруйааччы чугас дьоно, оҕолоро олохтообут анал бириистэрэ, махтал суруктар туттарылыннылар. Лия Станиславская, Екатерина Стручкова, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма.